Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, пурне те, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ҫав тери хавас кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр эпир ӑна. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те, хаклӑ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле вара яланхиллех эпир, Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Пурне те, пурне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун сунатпӑр ир-ирех пире. Хӗвел йӑл кулса вӑратать, ҫавӑнпа та ман шутпа пурин те кӑмӑл-туйӑмӗ ҫав тери аван пулӗ-ха, шанатпӑр эпир. Ахальтен каламаҫҫӗ, куна мӗнле пуҫлатӑн, вӑл ҫавӑн пекех иртсе кайӗ тесе. Паян ир-ирех хӗвеле ташла-ташла, йӑл кулса, ӑшшӑн кашни ҫын ҫине пӑхать. Апла пулсассӑн паянхи кунӗ те сирӗн лайӑх та илемлӗ, хӗвеллӗ пултӑрччӗ. Мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫласа кун ҫути кӑтартмалла пултӑрччӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр, ӑнӑҫлӑ кун кашни телекуравҫӑпа пӗрле пултар. Ҫапла хуллен майӗпен чӑннипех те ҫу кунӗсем ҫывхарнине туятпӑр эпир. Акӑ ӗнтӗ хӗвел те ӑшӑрах та ӑшӑрах пӑхма пуҫларӗ пире. Ӑшӑтать. Ҫав тери эпир пурте-пурте ман шутпа хавас. Тепӗр хутченех пурне те тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Мӗн палӑртни, мӗн шухӑшлани пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗтӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ире те тӗрӗс пуҫлар, тӗрлӗ хускану тӑвар, тутлӑ чей, техӗмлӗ кофе ӗҫер, юратнӑ ҫынна ыталаса, ҫупӑрласа чуптуса илер. Пӗр-пӗрне ӑнӑҫлӑ кун сунар тата, паллах та, чӗре суйланӑ, чун юратнӑ ӗҫелле ҫул тытар. Мӗнпур ӗҫре, мӗнпур пуҫарура ӑнӑҫу сунатпӑр та илемлӗ юрӑ авӑрне ир-ирех пирӗнпе пӗрле путма ыйтатпӑр. Туха савни урама, урама уҫӑлма, тӳпери ҫӑлтӑрсене те шутлама. Ах, кичем пӗччен тӑма, уҫсам эс кантӑкна, шӑнтӑм шӗллесем те савни мана. Ах, кичем пӗччен тӑма, уҫсам эс кантӑкна, шӑнтӑм шӗллесем те савни мана. Эп кӳреннӗ сан ҫине, унчченхи каҫхине, чӗнсен уҫӑлма та ҫӑлтӑр шутлама. Эсӗ уйӑх пытансан каҫхи пӗлӗт хыҫне мӗншӗн шухӑшларӑн ӑшшӑн чуп тума? Эсӗ уйӑх пытансан каҫхи пӗлӗт хыҫне мӗншӗн шухӑшларӑн ӑшшӑн чуп тума? Ах, чӑн-чӑн тармасть ҫакӑ юрату, пуле пуль те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнлансан, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Ах, чӑн-чӑн тармасть ҫакӑ юрату, пуле пуль те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнлансан, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Yeah! Туха савни урама, урама уҫӑлма, кӳрентерме, ҫиллентерме эп сана. Аллунтан тытса кӑна калаҫса ҫӳреме, тух савниҫӗм лӑплантарман чӗреме. Аллунтан тытса кӑна калаҫса ҫӳреме, тух савниҫӗм лӑплантарман чӗреме. Эп кӳреннӗ сан ҫине, унчченхи каҫхине, мӗншӗн эс куҫ хӗсрен урӑххисене? Ҫав каҫран ҫухатрӑм эп канӑҫпа ыйхине, мӗншӗн эс килмерӗн тепӗр каҫхине? Ҫав каҫран ҫухатрӑм эп канӑҫпа ыйхине, мӗншӗн эс килмерӗн тепӗр каҫхине? Ах, чӑн-чӑн тармасть ҫакӑ юрату, пуле пуль тем те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнлансан, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Ах, чӑн-чӑн тармасть ҫакӑ юрату, пуле пуль тем те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнлансан, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Ах, чун ҫунтармасть ҫакӑ юрату. Пуле пультем те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнланса, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Ах, чун ҫунтармасть ҫакӑ юрату. Пуле пультем те пултӑр ӑнлану. Хӗр каччӑпа пӗр-пӗрне ӑнланса, пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Пирӗнни пек пулмӗ сирӗн нихӑҫан. Туха савни урама, урама уҫӑлма. Эп кӳреннӗ сан ҫине, унчченхи каҫхине. Туха савни урама, урама уҫӑлма. Диана тата Денис Антипов ир-ирех илемлӗ юрӑ парнелерӗҫ. Чӑннипех те, мӗнех, паянхи кун пирки тӗплӗнрех пӗлер. Паян ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ, паллах, яланхиллех вӑл тӗрлӗ уявпа палӑрса тӑрать. Сӑмах май, паян пӗтӗм тӗнче велосипед кунне паллӑ тӑвать иккен. Транспорт евӗр велосипедпа 200 ҫула яхӑн усӑ кураҫҫӗ. Тӗнчери пӗрремӗш икӗ урапаллӑ велосипеда вара Кама ҫывӑхӗнче пурӑнакан Ефим Артамонов шухӑшласа кӑларнӑ иккен. Ҫавӑн пекех паянхи кун хаклӑ телекуравҫӑсем 1785 ҫулта пӗрремӗш хутчен парашют шутласа кӑларнӑ. Вот ҫапла. Яланхиллех менелник пирки те аса илтерсе хӑваратпӑр. Хӑйсен менелникӗсене паян Елена, Кирилл, Константин, Михаил, Федор тата Ярослав ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсем патне эпир, паллах, ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, саламлатпӑр. Менелник кунӗ ячӗпе. Ҫакӑнта хушса хӑварас килет, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир хӑвӑр ҫывӑх ҫыннӑрсене салам сӑмахӗ каласа Чӑваш наци телекуравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пӗтӗм тӗнчене кӑтартас тесессӗн, вӗсене чунри ӑшӑ сӑмахсене парнелес тесессӗн саккӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗлӗ телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ятарлӑ саламлӑ ҫыру йӗркелеме пултаратӑр. Ҫавӑн пекех паянхи кун пирӗн кун-ҫул историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсем ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсемпе те паллаштарса хӑварас тетпӗр. Ҫапла ҫак кун 1796 ҫулта вырӑс сӑвӑҫи, критикӗ, тӑлмачӗ Михаил Дмитриев ҫуралнӑ. 1906 ҫулта вара Совет Союзӗн режиссерӗ, актерӗ, драматургӗ, СССР халӑх артисчӗ Сергей Герасимов ҫут тӗнчене килнӗ. Унсӑр пуҫне хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян икӗ хут Олимп вӑййисен чемпионӗ Елена Исинбаева паллӑ тӑвать. Вӑл 38 ҫул тултарать. Ҫакӑн пек пулӑмсемпе палӑрса тата уйрӑлса тӑрать ытти кунсенчен ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ тесе. Виҫҫӗмӗшӗ палӑртас килет хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫапах та пуриншӗн те кӗтнӗ кун велосипеда кӑмӑллакансемшӗн ҫулталӑкӗпех кӗтнӗ кун вӑл ман шутпа пӗтӗм тӗнчери велосипед кунӗ пулни пирки пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире те пирӗнпе пӗрле ҫак калаҫӑва хутшӑнса велосипеда эсир кӑмӑллатӑр-и? Эсир велосипедӑн тусӗ пулма пултаратӑр-и? Вӑл сирӗн тусӗ ҫырса хӑварма пултаратӑр тесе пӗлтересшӗн. Ҫапла пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ ӑна Кама ҫывӑхӗнче пурӑнакан Егор Ефим Артамонов шухӑшласа кӑларнӑ транспорт конструкцийӗ ҫирӗп пулнӑран вара вӑл Уралтан пуҫласа Питӗр хулинех ҫитнӗ иккен. Унсӑр пуҫне аса илтермеллех, каласа хӑвармаллах, велоспорт кунне вара 1868 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен паллӑ тӑваҫҫӗ. Велоспорт ҫуралнӑ кунӗ. Велоспорт пирки тата велосипед пирки ман шутпа пӗлмелли ҫав тери нумай. Телекуравҫӑсем тӗрлӗ-тӗрлӗ фактсемпе паллаштарас ӗҫре пире питӗ пулӑшасса шанатпӑр. Калаҫӑпӑр, чуна уҫӑпӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллашар-ха. Сурӑхсен паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл пулать. Ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян сире ӗҫре те, килте те ӑнӑҫу кӗтет. Ӗҫлеме кӑна ӳркенмелле мар. Вӑкӑрсем паян пурнӑҫлама палӑртса хунӑ ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлаҫҫӗ. Сирӗн юлташсене паян канаш кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире туссем пирки манма хушмаҫҫӗ. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем ӗҫтешсемпе асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Хӑвӑра хӑюллӑрах тытни тата тавлашма хӑраманни сире пуҫланӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме пулӑшӗ. Раксем паян хӑйсем кивҫен ӗшне пуҫпах путнине ӑнланса илеҫҫӗ. Йӑлтах тавӑрса парас килет, анчах та нухрат ҫитменни пӗтерет. Ҫӑлтӑрсем сире эсир сахал мар пулӑшнӑ ҫынсенчен пулӑшу ыйтма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем халиччен хӑйсен ӗҫне юратсах кайман. Паян вара хӑвӑрӑн ӗҫ вырӑнӗ сире пачах та килӗшменнине аванах туйса илетӗр. Анчах та ҫак самантрах ӗҫ вырӑнне улӑштарма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт мар. Хӗрсем паян ӗҫтешсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ. Пӗринпе вара питӗ ҫывӑхланса каятӑр. Анчах та вӑл сире шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварасран хӑрамастӑр-и? Тарасасене вара ҫӑлтӑрсем кану кунӗсем илсе ӑҫта та пулин канма кайма сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем паянхи кун хӑйсем валли савни тупма пултараҫҫӗ. Скорпионсем паян хӑйӗн ӗҫтешне юратса пӑрахаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен тавлашусем кӗтме пултараҫҫӗ. Улталанас мар тесессӗн асӑрхануллӑрах пулӑр. Ухӑҫӑсем паян пӗр хыпар пӗлеҫҫӗ. Ҫак хыпара пӗлсен вӗсем мачча таранах сикме хатӗр пулаҫҫӗ. Пур сферӑра та сире паян пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ту качакисем, эсир хӑвӑр ӗҫре питӗ нумай вӑй хунӑ. Тунӑ ӗҫ сая ан кайтӑр тесен сирӗн тимлӗрех пулас пулать. Паян ҫӗнӗ япаласем туянма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансем паян шкул вӑхӑтӗнче тӗплӗн вӗренменнишӗн кулянма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн паян вӗренӳ патне туртӑм пысӑк пулать. Ҫӗнӗ пӗлӳсем сирӗн пуҫа паянхи кун ҫӑмӑллӑн кӗреҫҫӗ. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем паян ҫӑмӑлах мар кун пулассине систереҫҫӗ, анчах та паянхи кун сирӗншӗн ҫӗнтерӳпе вӗҫленет. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватӑр, укҫа та ҫителӗклӗ ӗҫлесе илме пуҫлатӑр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пирӗн телекуравҫӑсемшӗн кирлӗ пултӑр. Кирек епле пуҫарура та пулӑшса пытӑр. Милена Алексеева ҫамрӑк журналист гороскоппа паллаштарчӗ. Ҫапла пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ паян велосипед кунӗ пулнине. Ман шутпа чылай пирӗн куракан чӑннипех те велосипедпа ярӑнма пӗлет пулӗ-ха. Вот сӑмах май, тен пӗлмест, ун пеккисем те пулма пултараҫҫӗ. Хӑҫан вӗреннӗ-ха эсир велосипедпа ярӑнма? Хама илес пулсассӑн мана атте вӗрентнӗ. Эпӗ ҫав тери лайӑх астӑватӑп ҫак саманта. Шӑпах ӗнтӗ икӗ урапаллӑ велосипедпа. Тата пӗчӗкрех чухне виҫӗ урапаллипе паллах ярӑнса ҫӳренӗ. Кайран вара кӑшт ҫитӗнсессӗн, ытти ачасем ҫине пӑхсассӑн хамӑн та икӗ урапаллӑ велосипедпа ярӑнма вӗренес килетчӗ. Вот атте мана вӗрентнӗ. Миҫе ҫулта? Эпӗ астун тӑрӑх миҫемӗш класра-ши? Кӗҫӗн классенчех пулӗ. Ну, мӗнле маттур правур, вӑр-вар пике пулнӑ эс ача чухне. Пӗлместӗп, килӗшмелле-ши санпа, мӗншӗн тесессӗн эп хама ҫав тери лайӑх велосипедпа ярӑнатӑп тесе калаймастӑп. Паллах, ярӑнма пултаратӑп, анчах та хальхи велосипедсене илес пулсассӑн унта ҫав чарӑнмалли мӗн ҫинчех, ҫапла ведь руль ҫинче. Ҫавӑ мана питӗ хӑратать. Эсӗ шӑпах та хӑвӑртлӑха тата паллах та чарӑнмалли скоростла велосипеда тӗпе хутӑм-ха. Эсӗ паянхи эфира питӗ хатӗрленнӗ пек курӑнать. Нумаях пулмасть шӑпах та ҫакӑн пек велосипед ҫинче ярӑннине эпир телекуравҫӑсемпе, санӑн интернетри тусусемпе пӗрле куртӑмӑр. Пулнӑччӗ, пулнӑччӗ. Вики ҫапла. Унта та паллӑччӗ пулин те ытлашши пит лайӑх велосипедпа ярӑнмастӑмччӗ. Ҫапах та чи кирли ман шутпа вӑл пӗлни пулӗ. Мана вара никам та вӗрентмен, Алена, пӗлетӗн-и? Манӑн хамӑн питӗ ярӑнма вӗренес килетчӗ, анчах та рамӑллӑ велосипедран урасем ҫитместчӗҫ. Эпӗ кулянса тӑмарӑм, велосипеда тытрӑм та ҫавӑн пек тӳп-тӳрӗ кил умӗнчи ҫеремрене аялалла рама айӗнчен ярӑнса кайма шут тытрӑм. Вара пӗлетӗн-и, пытӑм-пытӑм та эпӗ ларакан. Пуш пурана пырса ҫапӑнтӑм. Паянхи пек астӑватӑп, чӗп-чӗр юнччӗ, анчах та тепӗр ҫур сехетренех эпӗ ҫак рамӑллӑ велосипеда тӗп ҫул ҫине хутӑм та ярӑнтӑм ӳкрӗм, ярӑнтӑм ӳкрӗм, чи кирли вӗрентӗм. Сӑмахран калас пулсассӑн, паянхи кун та манӑн чӗркуҫҫи ҫинчи шрамсем эпӗ велосипедпа ярӑнма вӗренни пирки аса илтереҫҫӗ. Велосипед ҫинчен ӳкни хамӑн та пулнӑ манӑн. Питӗ интереслӗ. Ун чухне тӗрӗссипе калас пулсассӑн питӗ хӑранӑччӗ эпӗ, питӗ шикленнӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫапла пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыратӑп-пыратӑп, ҫапла анса пыратӑп кил умнелле. Вара ӑнлантӑм, эпӗ чарӑнса ӗлкӗрейместӗп пуль терӗм. Вара гараж ҫумне пырса ҫапӑннӑччӗ хам та. Пӗрре кӑна мар, Алена, ун пекки ҫав тери нумай пулнӑ. Эпӗ хам та пуҫтах ача пулнӑ, ҫав тери шухӑ ача пулнӑ. Кӗҫӗн классенчех шкула кайман чухне те сӑмахран кӳршӗри пӗр хӗрарӑмпа ҫав тери йӑлӑнаттӑмччӗ. Унпа лавккана ларса каймашкӑн. Унӑн питӗ васкаса лавккана кайса килмелле. Лартса кай-ха мана, лартса кай-ха мана, теттӗмччӗ. Анне калать, ан ҫӳре, ан ҫӳре тет. Ҫук, пӗрех кайрӑм, кайрӑм та анаталла кайнӑ чух. Хӗрарӑм та, эпӗ те мӗнле ӳкрӗмӗр велосипед ҫинчен. Каллех чӗп-чӗр юн. Паллах, кулмалли нимӗн те ҫук. Халӗ, паллах, кулӑпа аса илетпӗр. Ҫапах та ман шутпа, пулни-иртни пиччинче йӑлтӑр кулӑ ҫуратать пулсассӑн вӑл ырӑ аса илӳ. Мӗнех, эпир калаҫатпӑр-ха Аленӑпа велосипед пирки. Сирӗнпе те хисеплӗ телекуравҫӑсем калаҫас килет. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айне хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма ыйтас килет. Сирӗн килте велосипед пур-и? Эсир велосипедпа ярӑнма миҫе ҫулта вӗреннӗ? Велосипед туяннӑ чухне эсир чи пӗрремӗшӗ мӗне пӑхса илетӗр, мӗне тӗпе хуратӑр тата сире ярӑнма кам вӗрентнӗ? Тархасшӑн, хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса пӗлтерӗр. Маларах каланӑ пек, велосипед пирки хӑйне евӗрлӗ фактсем пӗлетӗр пулсассӑн та ҫырса хӑварма пултаратӑр. Чӑннипех те пирӗн телекуравҫӑсем сӑмах май ҫав тери хастар. Вӗсем хӑшӗ-пӗри хӑйӗн шухӑшне ҫырса пӗлтернӗ те тесе каламалла. Вот шӑпах Эллада ҫырать пирӗн пата пирӗн телекуравҫӑ. Пӗчӗк чух юратнӑ ачасем хушшинче яланах ӑмӑртаттӑмӑрччӗ тет. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне те пӗрре мар илнӗ тет. Мухтанмалли пур апла пулсассӑн Элладӑн. Ҫапла. Алексей Александров вара ҫапларах йӗркесене ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ велосипедпа чупма кӑмӑллатӑп. Велосипед анаталла аван-ха, тӑвалла вара хӑш чух тарӑхтарать тет. Вот чӑн тӗрӗс сӑмаха ҫырса хӑварнӑ телекуравҫӑ тесе палӑртас килет пирӗн. Маттур, пирӗнпе иререх пулнишӗн тав сӑмахӗ калатпӑр, ытти телекуравҫӑсене те хастаррӑн хутшӑнма йыхравлатпӑр. Унсӑр пуҫне Кристина Васильева та ҫырать пирӗн пата. Хулара велосипед ҫук, анчах та яла кайсан шӑллӑмпа яланах велосипедсемпе ӑмӑртатпӑр тесе палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех тата тепӗр хастар телекуравҫӑ та пирӗнпе ҫыхӑннӑ Наталья Григорьева хутшӑнать пирӗн калаҫӑва. Салам, тет. Салам, Наталья. Эпӗ велосипедпа ярӑнма юрататӑп. Ялта ку хатӗр пур, хулара вара ҫук. Хамӑн велосипед ҫук пулсан та юлташӑн пур. Иртнӗ шӑматкун ҫанталӑк лайӑхчӗ те уҫӑлса ҫӳрерӗмӗр. Ачалӑхри чухнехи пек вӑл мана велосипед рами ҫинче ярӑнтарчӗ тет. Ай, мӗн тери ырӑ аса илӳ, Наташа, сана Ир-ирех тав сӑмахӗ калатпӑр эпир пирӗнпе ҫакӑн пек аса илӳпе пайлашнӑшӑн, пирӗн пиччинче те йӑлтӑр кулӑ ҫуратнӑшӑн. Телекуравҫӑсене вара май пур чух ытларах ачалӑха таврӑнма ыйтатпӑр. Чӑннипех те ҫапла. Ман шутпа, кирек кама та, ак уйрӑмах Наташа ҫырса пӗлтернӗ пирӗн пата кунта, ҫапла рама ҫинче ярӑннӑ тесессӗн. Эпӗ те халӗ аса илтӗм те хама та ача чухне Шӑпах атте е анне ҫапла майпа ярӑнтарать ҫеҫ. Анчах та асӑрханмалла, пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ, паллах, велосипед вӑл ҫав тери меллӗ транспорт тесе палӑртмалла. Хӑш чухне ӑҫта та пулин васкатӑн пулсассӑн уйрӑмах ялта шӑпах велосипеда илетӗн те пӗр-пӗр вара ҫул тытатӑн ӗнтӗ пӗр-пӗр ҫын патне хӑнана-и е урӑх ӗҫпе-и. Анчах та яланах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫул ҫинче те тӗрлӗ кӑлтӑк сиксе тухма пултарать. Е, тӗслӗхрен, велосипед пит ытлашши мӗнле те пулин. Пӗр-пӗр пӗлместӗп тӗслӗхрен ак унӑн урапи шӑтнӑ пулсассӑн каллех кунта ярӑнаймастӑн паллах. Чӑнласах та велосипед та ытти транспорт пекех тимлӗхе питӗ юратать. Унӑн спици те хуҫӑлма пултарать. Унӑн Алена пӗлтернӗ пекех урапи те шӑтма пултарать. Унӑн тата цепӗ те тухса кайма пултарать. Ҫакӑн пек ятарлӑ пӗчӗк кӑлтӑксем нумай тӗл пулма пултараҫҫӗ. Анчах та Алена пӗлетӗн-и, эпӗ илтнӗ тӑрӑх ҫын хӑй ярӑнакан хатӗрпе мӗнлерех хӑйне тыткалать, унпа мӗнле калаҫать, ӑна мӗнле упрать, ҫакӑнтан та питӗ нумай килет тет. Енчен те ҫула кайнӑ чухне сӑмахран велосипеда пӗр-пӗр ят патӑм пулсассӑн, чӗкеҫӗм, хӑвӑрт кӑна илсе ҫитер-ха мана ҫавӑнта тесессӗн ман шутпа пӗр кӑлтӑксӑрах ҫитме пулать пулӗ. Велосипед пирки калаҫатпӑр та Чӑваш Енре велоспорт текен уйрӑм юхӑм ҫав тери вӑйлӑ аталаннӑ тесе палӑртас килет манӑн. Сӑмахран, манӑн ентеш Ирина Калентьева та маунтинбайк енӗпе вӑл тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн велосипеда кӑмӑллакансен ятарлӑ ушкӑнӗсем пур. Вӗсем ҫак тимӗр лаша ҫине ларса тӗнчен тӗрлӗ тӑрӑхне ҫитме, пирӗн Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионне ҫитме те пултараҫҫӗ. Кун пирки эпир ир пулсан кӑларӑмра тата калаҫӑпӑр-ха, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Халӗ пирӗн пӗчӗк тӑхтав тумалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Анчах та пӗчӗк тӑхтав тӑвиччен эпир асӑрхаттару туса хӑварасшӑн. Пурте пӗлетпӗр, ку эрнере пирӗн Ҫимӗк уявӗ. Ҫапах та сире май пур чух килте ларса масар ҫине каймасӑр асӑнма ыйтас килет. Кунпа эсир хӑвӑр сывлӑха та, хӑвӑр ҫывӑх ҫынсен сывлӑхне те упрама пултаратӑр. Упрӑр хӑвӑра, сывлӑхлӑ пулӑр. Чӑннипех те тата пирӗн телекуравҫӑсене ыйтас килет. Эсир те хӑвӑр шухӑша ҫырса палӑртма пултаратӑр. Мӗнле те пулин, тен, сирӗн те пӗр-пӗр аса илӳ пур, кӑсӑклӑ, интереслӗ аса илӳ. Тархасшӑн ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗтетпӗр. Мӗнех, илемлӗ юрӑ итлесе киленер, кӑшт каярах вара калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм Ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫилӗ вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, Хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑмра ирхи хӑнапа калаҫӑва пуҫламалли вӑхӑт. Паян та эпир велосипеда пиртен ытларах кӑмӑллакан. Велосипеда пула тӗнче курма пултарнӑ. Велосипеда пула тӗрлӗ ҫитӗнӳ тунӑ пикепе паллашӑпӑр. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи маунтинбайк спорт енӗпе спорт маҫтӑрӗ ята тивӗҫнӗ Марина Васильевна Филиппова. Патӑрьел пики. Марина, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ҫав тери хавас санпа калаҫма. Марина, каласа кӑтарт-ха хӑвӑн пирки тӗплӗнрех. Эпӗ Марина Филиппова, мастер спорта маунтинбайкпа. Пирӗн килте пурте спортпа туслӑ пулнӑ. Эпӗ те аппана курса спорта каяс тенӗ. Хам валли велосипед секцине суйласа илтӗм. Вӑл спорт пирӗн ялта питӗ аталаннӑ Шухаль ялӗнче. Ӑна Афанасий Валерий Семенович ертсе пырать. Велосипед секцине ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн районти, республикӑри соревнованисене илсе ҫӳре пуҫларӗ. Мана ӑмӑртусенче малти вырӑнсене йышӑннипе Питерти тренер курчӗ пӗр соревнованинче. Вӑл мана хӑйӗн командине чӗнчӗ. Эпӗ соревновани хыҫҫӑн килти атте-аннесене каларӑм. Атте-аннесемпе пӗрле ларса калаҫрӑмӑр ҫак предложени пирки. Вӗсем калаҫнӑ хыҫҫӑн пурте да тесе каларӗҫ. Ну, Питере Пурте санпа килӗшрӗҫ. Килӗшрӗҫ. Эпӗ 2010 ҫулта Питер хулине Сестрорецк командине вӗренме карӑм. Вӑл 2010 ҫултанпа вара ман результатсем те лайӑхлана пуҫларӗҫ. И 11-мӗш ҫулта Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш место занимать туса чемпионат Европыпе мирана кайса килтӗм. Мана унта Трофимов Владимир Васильевичпа Маркевич Виктор Олегович тренировать турӗҫ. Манӑн ҫавӑнпа вӗсене питӗ тав сӑмах калас килет. Афанасий Валерьевич Семеновича вӑл мана потому что всегда ялан пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑшӑн. Атте-аннене ялан потому что мана поддержка, ялан пӗрле пулнӑшӑн питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Марина, каласа кӑтарт-ха пӗрремӗш утӑмсем пирки. Пӗрремӗш утӑмсене эсӗ мӗнле хӑнӑхрӑн? Велосипедпа хӑҫан ҫакӑн пек ҫав тери ҫывӑх тус пулса тӑтӑн? И эп ун чухне ҫиччӗмӗш классенче, пиллӗкмӗш классенче вот велосипед секцине карӑм. Вӑл мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ ҫырмасем тӑрӑх, тусем тӑрӑх ярӑнма. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара питӗ килӗшрӗ, мӗнле хӑвӑрт тактика пулнипе ҫав спорта карӑм. Эпир паҫӑр ӗнтӗ Машӑпа калаҫрӑмӑр. Велосипедпа ярӑннӑ чухне те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла тесе ҫакӑ сана шиклентермен уйрӑмах тӗрлӗ тусемпе ярӑннӑ чухне ҫырмасемпе? Ҫук, ту ҫинче вӑртанма килӗшетчӗ. Хӑварма йывӑртарахчӗ. Вот 2010-мӗш ҫулта эсӗ Питӗр тӑрӑхне тухса кайнӑ. Миҫе ҫулта пулнӑ-ха эсӗ? Унта сана мӗнле пурнӑҫ кӗтрӗ? Ҫак эсӗ маунтинбайк енӗпе хӑвӑн пӗлӗвне тата аталантарма кайрӑн пулсассӑн мӗнле пурнӑҫ пулчӗ? Кунне миҫе тренировкӑна ҫитмеллеччӗ? Мӗнле ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ? Каласа кӑтарт-ха тархасшӑн. 2010 ҫулхине кайсан Питера уже тренировкӑсем ялти пек пӗрре кӑна марччӗ, виҫӗ расчӗ. Зарядка чирхине пӗтӗммипе пӗрле. Кайран пӗрремӗш тренировка, кайран шкула кайса килеттӗмӗрччӗ. И кайран пиллӗкре иккӗмӗш тренировкӑччӗ. Пӗрремӗш тренировкӑра основной калӑпӑр. Ун чухне нумайрах объем кайса килеттӗмӗрччӗ. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ сехет тренироваться таттӑмӑрччӗ. А кайран каҫпарахпа каҫхи тренировкӑра вара восстановительныйрах сехет ҫурӑ сехет кӑна тренироваться таттӑмӑрччӗ. Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ ята мӗнле ҫитӗнӳшӗн тивӗҫрӗн? Миҫемӗш ҫулта савӑнтӑн-и ҫакӑн пек сумлӑ ята илме пултарнӑшӑн? Ой, питӗ савӑннӑччӗ. 2014 ҫулта мана корочка мастер спорта чемпион, ох, чемпионат Российӗшӗн юниоркӑсемпе виҫҫӗмӗш место йышӑннӑшӑн мастер спорта Ята пачӗҫ. Пачӗҫ. Пӗлтертӗн те эсӗ тӗрлӗ тӗрлӗ ҫӗршыва ҫитсе курнӑ, ҫак ӑмӑртусене хутшӑннӑ май ӑҫта-ӑҫта пулса курнӑ-ха? Ой, Российӑра пӗтӗм ҫӗрте пулса курнӑ тенӗ пекех можно калама. Европӑра веҫ пӗтӗм ҫӗрте пулнӑ. Вот мирта пӗр икӗ раз кӑна пулнӑ. Италинче те пулнӑ, Испанисен хулисенче, Швейцари пӗтӗм хула пулса, йӗри-тавра пулса курнӑ. Мӗн тери телейлӗ ҫынсем тесе каллеччӗҫ пирӗн телекуравҫӑсем, анчах та ҫакӑнта ҫитес тесе мӗн чухлӗ тар тӑкмаллине Марина эсӗ тата санпа пӗрле ӑмӑртакансем кӑна пӗлеҫҫӗ пулӗ. Ӑмӑртусенче йывӑрлӑхсӑр пулмасть. Ӑмӑртусенче пулнӑ йывӑрлӑхсем пирки, кӑлтӑксем пирки каласа кӑтарт-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ой, сирӗн аннесем мана питӗ килӗшетчӗҫ. Кар... Эсӗ лайӑххине кӑна илнӗ, начаррине шыраман ҫапла вӗт ӑмӑртусенче. Да, лайӑххисене кӑна шырана. Когда пӗрре малти вырӑнсене йышӑнсан особенно питӗ савӑнтарать тата вӑйлӑрах стимул хытӑрах чупасси кӗрсе каять. Марина, хӑйсен пурнӑҫне велоспортпа ҫыхӑнтаракан пикесене, яшсене, ҫамрӑксене эсӗ мӗне суннӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Вӗсене самый главный вӑй тренерсене, чтобы итлеччӗр. Вара веҫ лайӑх пулать. Ҫапла пулать. Паллах, тӑрӑшмалла, ӳркенмелле мар, вара ӑнӑҫу ҫӗнсе илме пулатех. Марина, тавтапуҫ сана пирӗнпе калаҫӑва хутшӑннӑшӑн ҫав тери интереслӗ пулчӗ. Ҫапла, ҫыхӑну ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳ пултӑрччӗ. Санӑн малашне те пирӗн Чӑваш Енри ҫамрӑк яш-кӗрӗм сан пек пулма тӑрӑштӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ ята маунтинбайк спорт енӗпе ҫӗнсе илме пултарнӑ Марина Филиппова пулчӗ. Сывпуллашиччен пирӗн телекуравҫӑсене мӗне сунатӑн-ши эсӗ? Пурне те ҫак праздникпа тепӗр хут саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх ку йывӑр саманатра пурте килте ларса ирттерсе ярас тесе калатӑп. Тавтапуҫ сана та уяв ячӗпе саламлатпӑр. Сана саламласах сан пек маттур маунтинбайк спорт тӗсне тата велосипеда кӑмӑллакан яш-кӗрӗме сума суса эфира илемлӗ юрӑ васкать. Епле-ха халиччен мана курмарӑн, Кунтах ҫӳретӗп-ҫке каҫсерен. Мӗн-ма-ши маларах татса памарӑн, Телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳл тӳперен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Улмуҫҫисем пӗркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Шур пурҫӑнтан шур ярапа ярса. Туй халӑх пек пыл хурчӗсем сӗрлеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене хурлантарса. Туй халӑх пек хурчӗсем сӗртеҫҫӗ, аманнӑ чӗрене хурлантарса. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Яш ӗмӗр иртнине пачах сисмерӗн, Хӗвел пек иртетӗн манран кулса. Эс те пулин мана шелле пӗлмерӗн, Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ульяна тата Алексей Шадриков илемлӗ юрӑпа пирӗн кӑмӑла ҫӗклерӗҫ. Ман шутпа, телекуравсем килӗшеҫҫӗ пулӗ. Эпӗ те килӗшетӗп, мана та ҫак юрӑ питӗ килӗшет. Пирӗн те ҫак самантра ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ тесе калас килет хамӑрӑн черетлӗ хӑнана. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫав тери нумай шырарӑмӑр хамӑр хӑнана эфира йыхравлас тесе. Калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Ахальтен мар эпир Чӑваш Енре велоспорт, велосипеда юратас ӗҫ, ҫак спорта аталантарас енӗ питӗ, питӗ ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленсе питӗ пысӑк шая хӑпарать тесе палӑртса хӑвартӑмӑр. Ҫавна май паянхи ир пулсан кӑларӑмра эпир Вячеслав Яковлевич Платоновпа ҫыхӑнма шут тытрӑмӑр. Вӑл Чӑваш Енри велосипедсен юхӑмӗн Хӗвеллӗ кустӑрмасем ятлӑ юхӑмӑн ертӳҫи пулать. Вячеслав Яковлевич, сывлӑх сунатпӑр сире! Сывлӑх сунатӑп сире те, пурне те. Ҫав тери хавас сирӗнпе эпир. Хӗвеллӗ кустӑрмасем вӗсем вырӑсла каласан тен лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Солнце на спицах теҫҫӗ. Ага, интереслӗ, чӑннипех те. На спицах. Эпир сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Калаҫӑва пуҫланӑ пуҫламан Вячеслав Яковлевич, пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха. Солнце на спицах ятарлӑ юхӑм пирки каласа кӑтартӑр-ха. Велосипедпа эсир хӑҫан туслашнӑ? Хӑҫан ҫак юхӑма лекнӗ? Хӑҫантанпа ҫак юхӑма ертсе пыратӑр? Тархасшӑн, пӗтӗмпех, пӗтӗмпех каласа кӑтартӑр-ха. Эпир ҫакӑ юхӑма тапратса янӑ 15 ҫул каялла. 2004 ҫулта пӗрремӗш хут карӑмӑр Шуршӑла карӑмӑр. Ун чухне Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑ кунне уявларӑмӑр вара велосипедсемпе кайса питӗ нумай халӑх пулчӗ. Вара кашни ҫулах ҫавӑнтанпа пуҫласа кашни ҫулах ушкӑнсемпе ҫӳресе ӑҫта кӑна кайман пулӗ. Районсем тӑрӑх ҫӳресе эпир яланах Ҫӗнтерӳ кунне палӑртма яланах ҫӳретпӗр Элӗк районне, Аликовӑна ҫӳретпӗр. Ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш май уйӑхӗнче яланах каятпӑр ҫавӑнта. Вара ҫӗр каҫатпӑр та ҫавӑнта, ветерансемпе тӗл пулатпӑр, йывӑҫсем лартатпӑр. Вара икӗ кун хушшинче 200 километр кайса килме, икӗ кун хушшинче ӗнтӗ. Ну, пирӗншӗн вӑл ытлашши нимех те мар, хотя эпир мӗн профессионалсем мар ӗнтӗ, велосипеда юракансем анчах, но ҫавах ҫӳретпӗр ҫавнашкал. Вот кӑҫал вара август уйӑхӗнче пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта 60 ҫул уявлатпӑр. Ҫак хула уявӗ пулать ӗнтӗ вӑл вара. Вара 22 августра эпир каҫхи велочупу ирттересшӗн ҫавнашкал палӑртса хунӑ. Сентябрь уйӑхӗнче, 5 сентябрьте каллех уже 17-мӗш хут каясшӑн Шуршӑла. Эпир пурне те чӗнетпӗр пирӗн юхӑма хутшӑнма. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ кирлӗ япала шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен халӗ машинсем ытлашши нумай ҫулсем ҫинче. Ҫулсене кӑштах пушатас пулать. Урӑх ҫӗршывсенче, Мускавра, хамӑр ҫӗршывра калӑпӑр, Питер, Санкт-Петербургра ҫак юхӑм аталансах пырать. Вара велосипед вӑл вӑй паракан япала, вӑл иммунитет хӑпартакан япала. Хальхи вӑхӑтра вӑл тем более вӑл питӗ кирлӗ япала, ҫапла ведь. Вот. Вӑл питӗ кӑмӑла хӑпартать, сывлӑх парать. Но сирӗн ларса курмалла ҫав велосипед ҫине, педальсене ҫавӑрттармалла, вара эсир ӑна хӑвӑрах ӑнланатӑр. Нумай пулмасть мана пӗр ҫывӑх тусӑм парнелерӗ ҫак велосипеда. Мӗн тери илемлӗ, мӗн тери чӑнкӑ велосипед сирӗн умра. Инженер Владимир Васин ятлӑ вӑл, ман ҫывӑх юлташ, вӑл алӑ ӑстаҫи теҫҫӗ-ха народный промысл ҫинче мастер. Вара ҫак велосипед ман умра яланах ларать, вӑл мана питӗ хавхалантарать. Тата эсир пӗлетӗр-и, паян 3 июньте велосипед кунӗ, велосипед кунӗ, 3 ҫул каялла Генеральной Ассамблеи ООН йышӑннӑ ҫавнашкал резолюци. Резолюци номерӗ 272. Эсир ӑна вуласа пултаратӑр, интернетра тупма пултаратӑр. Питӗ интереслӗ. Вара ҫав резолюцинче ҫырнӑ велосипед пулмалла транспорт вырӑнне. Спорт валли анчах мар, физкультура валли анчах мар. Вӑл пулма кирлӗ. Ӗҫе кайма та, вӗренме кайма та, пасара кайма та, магазина кайма та, таҫта кайма та пулма кирлӗ вӑл. Вӑл кашни кун усӑлмалли япала пулма кирлӗ. Кашни ҫемьере пулма кирлӗ. Вот вара сире пурне те эпир сӗнетпӗр. Пирӗн юхӑм питӗ анлӑ. Пирӗн массӑллӑ велочупусем ирттернӗ чухне 3 000-4 000 ҫын таранах пухӑнатпӑр эпир. Ну, Шупашкартан те ытларах ӗнтӗ. Вара эпӗ хамах туятӑп ҫакӑ велосипед мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала, мӗнле вӑл вӑй парать, мӗнле вӑл унпа канлӗ усӑ курма, унпа таҫта та кайма юрать. Мӗншӗн тесен машинпа ытлашши нимех те кураймастӑн кантӑк хыҫӗнче ӗнтӗ. А кунта велосипедпа пынӑ чухне вара эсӗ юрӑ юрласа пыма та пултаратӑн, шухӑшласа пыра, шухӑшлама пуҫ шухӑшсем, лайӑх шухӑшсем пырса кӗреҫҫӗ педаль ҫавӑрттарнӑ майӑн. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Вячеслав Яковлевич, ҫавӑн пекех ыйтса пӗлес килет, халӗ эпир пурте ятарлӑ режимра килте лартӑмӑр, телекуравҫӑсем пушшех те. Вот эсир ытти тӑрӑхсене тухса ҫӳретӗр те унта нумай ҫухрӑм харӑс ярӑнатӑр. Нумай ҫухрӑм ярӑнас тесессӗн тренировкӑсем тусах тӑмалла. Вот ҫак самоизоляци вӑхӑтӗнче ятарлӑ режимра эсир спортпа мӗнле туслӑ пулнӑ-ха, вӑхӑта мӗнле ирттернӗ? Вара эпир ҫакӑ эпӗ пурӑннӑ ҫуртра, саккӑрмӗш этажра, вӑл Речной бульвар теҫҫӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вара саккӑрмӗш этажра турӑмӑр спорт кӗтесӗ. Спортпа ҫыхӑннӑ кӗтесӗ. Вара унта алӑк ҫине ҫырса хутӑм спортзал для соседей тесе, кӳршӗсем валли. Вара унта велотренажер лартса, турник та пур, гантельсем, тӗрлӗрен ытти ӑпӑр-тапӑр питӗ нумай. Вара балкон ҫине тухатпӑр та. Но пурте мар ӗнтӗ, пӗр харӑс мар, иккӗн-виҫҫӗн тухатпӑр та, велотренажер лартатпӑр та, вара Атӑл ҫине пӑхса педальсене ҫавӑрттаратпӑр вара. Вот ҫапла. А тата эпир ҫак этажрах уҫрӑмӑр библиотека, библиотека для соседей ятлӑ. Кунта вырӑнӗ нумай, стеллажсем лартрӑмӑр та, вара хамӑр кӗнекесене, эпӗ хамӑн кӗнекесене нумайӑшне 2000 майлӑ кӗнекесене кӑларса лартрӑм ҫак, кӑларса хутӑм ҫак стеллажсем ҫине. Вара пирӗн подъездра, пирӗн пӗтӗмпе 12 этаж кунта, пирӗн подъездра пурте кунта килсе кӗнекесене илсе вулама пултараҫҫӗ. Хыҫҫӑн вара педаль ҫавӑрттарма пултараҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ ӗҫ тесе палӑртас килет. Вячеслав Яковлевич, сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Анчах та вӑхӑт йӗппи пиртен те, сиртен те ирӗкне ыйтмасть. Сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир сире тепӗр хутчен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Тепӗр сӗнӳ парасшӑн пурне те. Велосипедпа ҫӳренӗ чухне тархасшӑн ак ҫак шлема тӑхӑнас пулать. Вӑл сирӗн пурнӑҫа ҫӑлма пултарать. Ҫакӑн пек тӑхӑнса вара каятпӑр малалла велосипедпа. Юрать. Тавтапуҫ сире уяв ячӗпе мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тӑни сирӗн пата ырӑпах таврӑнтӑр. Тавтапуҫ пирӗнпе калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Сире пысӑк тав. Сире те пысӑк тав. Тавтапуҫ. Чӑннипех те ыйтса пӗлмелли чылайччӗ, шел пулин те, вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать. Апла пӗрле каятпӑр велосипедсемпе, юрать-и? Юрать. Тӗл пуличчен чипер, хисеплӗ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш хӑни маттур та хастар чӑваш арӗ. Чӑваш Енри хӗвеллӗ кустӑрмасем велосипед юхӑмӗн ертӳҫи Вячеслав Яковлевич Платонов пулчӗ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашиччен пирӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑна ҫырса хӑварнӑ тата ытти шухӑшсемпе паллаштарас тетпӗр. Ҫапла, Алексей Ефимов ҫырать, вӑл Ижевскран иккен, пирӗн пата пысӑк салам вӗҫтерет. Пӗчӗк чухне ман велосипед пулман тесе пӗлтерет. Анчах та кӳршӗ юлташӑн пулнӑ. Эпӗ юлташа конфет параттӑмччӗ те, вара вӑл мана велосипед паратчӗ ярӑнма тесе пӗлтернӗ. Ҫапларах шухӑш ҫырса Кун пекки пулнӑ ача чухне пайтах тесе палӑртас килет, чӑнласах та ҫапла. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем сывлӑха ҫирӗплетес тесессӗн тата паллах та киленӳ авӑрне путас тесессӗн велосипед ҫине ярса пая ларса паян уйрӑммӑнах киленсе, савӑнса педальсене ҫавӑрттарма ан манӑр. Пурне те ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Ҫапла унсӑр пуҫне ак машинпа танлаштарас пулсассӑн велосипеда нимӗнле бензин та ним те кирлӗ мар, ҫав тери меллӗ тесе палӑртмалла. Мӗнех, туссем, сывпуллашатпӑр сирӗнпе. Ҫапла тепӗр хутченех велосипед кунӗпе саламлатпӑр уйрӑмах велосипеда кӑмӑллакансене, юратакансене, велосипедпа туслӑ ҫынсене. Тепре тӗл пуличчен. Паянхи куна аван ирттерӗр. Паллах та, сывлӑхшӑн усӑллӑ пултӑр ҫак кун. Сирӗнпе пӗрле паян та эпир пултӑмӑр. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Мӗнех, туссем, чипер юлар. Пуланӗ сана ҫӑлтӑру, Ҫӗрлесенче ҫул кӑтартма. Юратура эп сан чуру, Ман кӑмӑл ҫук санран тарма. Хӗвел шевли пулса сана Эп ӑшӑтам сивӗре. Куҫ умӗнче те эс кӑна Савӑнсана вӗри чӗре. Хӗвел шевли пулса сана Эп ӑшӑтам сивӗре. Мана эс сильнӑн тыткӑна Ик ҫыншӑн юрату пӗрре. Пулами сана ҫунату, Ҫӳл тӳпене ҫӗклеме, Чӗлхе ҫинче хитре яту, Вут чӗтрене чӗреме. Хӗвел шевли пулса сана Эп ӑшӑтам сивӗре. Куҫ умӗнче те эс кӑна савӑн. Ҫутӑ ҫӑлтӑр пек куҫу. Пуш шӑрҫисем шӳттӗмме. Хӗвел шевли пулса сана эп ӑшӑтан.